Usingabakho ongunyana kaMpumelelo Mseleku kunye noTirelo usesibhedlele nomama wakhe uTirelo. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke kwezi veki zigqithileyo oko abantu begxeka uTirelo ngenxa yendlela athetha ngayo nguVuyo kwi-reality TV show yabantwana bakaMseleku ebizwa ngoba Izingane Zesithembu. Kwade kwafuneka ke uba uMilk and Honey TV ongabo abenza le show Izingane Zesithembu babhala ku-page yabo uba kukho umntu obhala kakubi ngomnye we-cast members zabo baza kumbloka. Now uTirelo ke oko ethulile engaphawuli nangona ke engumntu othanda ukwenza i-lives ku-Instagram. Sambona ke esemzumbe futhi kunye nonyana wakhe uSingabakho bonwabile nabakwaMseleku. Now namhlanje uTirelo ke uye wathi go live namhlanje 4th of July wathi ke uba usesibhedlele akekho right. Babe bembuza ke abantu ba yintoni ingxaki, wachaza ke nakuba uneveki zimbini ebanjwe yiflu. Babe bephinda bebuza ke uba uSingabakho yena uphi, waveza ke ipicture kaSingabakho yena qala esebhedini, ibhedi yasesibhedlele. Wachaza ke uTirelo uba uSingabakho naye akaphilanga, yena ke yiveki ebambekile yile flu naye. So babuza ke abanye abantu ba uphi uMpumelelo njengotata womntana, kaloku bokufanele ba ukhona ukunye nabo. Babuza noba ke umbona uMpumelelo njengomntu ozaba ngumyeni oright na. Wathi ke na kuTirelo hayi akayazi ngeyoba ngumyeni kodwa into ayaziyo uMpumelelo ungutata oright. Bakhona ke abathi kuye makayeke uMpumelelo ahoye isikolo. Waveza ke uTirelo uba hayi esikolweni ubuyele, which is into ke ebesiyibonile pha kwizingane zesithembu ethetha noMpumelelo ngotya besashuta esithi ufuna ubuyela esikolweni zithini izithembiso awayezenzile. Xa uMpumelelo wathi kuye ke uzawufuna indawo yohlala then amqeshele umntu agcine umntana. Wathi uMpumelelo akasathethi loo nto leyo, ngoku ufuna uba uTirelo afunde online. So besiphele apho ke kwizingane zesithembu. So uTirelo uchazile bubuyele esikolweni, uthi ke baneflu kunye noSingabakho. Yinto ke yanamhlanje leyo, hopefully ke bazaba right unomtiritiri kunye noSinga. Inkosi kakhulu ke bethuna ngothi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.